það er nú fallegt hérna á Hellisheiðinni. Já, það segirðu satt. Jæja, þarna sjáum við Selfoss blasa við. Ó, ég hlakka svo til að fara í sólbað. Nei, hvað er nú þetta? Það er komið rigning. Nei, nú er mér öllum lokið. Nei, spáðu sólskýni. Já, ég gleymi þessu aldrei. Ha, þetta kenda okkur bara það, elskar mína. Treysta aldrei fréttum, því það eru yfirleitt byggðar á lígi. Já, þessi Susi er örugglega dáin. Ef hún hefur þá nokkuð tíma verið til. Já, Þormóður. Blessaðu Þormóður, veistu hver ég er? Er þetta Einar? Nei. Nú er þetta Baldvin? Nei. Já, gestu. Þú hefur þá ekki fengið bréfin frá okkur. Já, er þetta þið sem hafi verið að senda mér þessi furðulegu bréf? Já. Já, já, ég held þetta væri einhverju vinnufélagar mínir að gera gís. Já, sko, ef þú borgar ekki þessa peninga, þá verður Susi drepin. Hver er Susi? Já, þá bara verður með stæla. Nei, í alvöru. Heitir þú ekki Þormóður Jóhansson? Jú. Voru ykkur bifreiðum bóð Albert Jóhansson? Nei. Nú, hvert dremillinn? Nei, ég er sko pípari. Nú, nú. Herru, þá hafa þessi bréf farið á vitlausan formóð. Já, já, það er alveg greinilegt. Herru, ég bara byrði innilega afsökunar. Já, það var nú ekkert. Alltaf gaman að fá bréf. Jæja, bless og fyrirgeðu ónæði. Já, bye bye. Við erum stödd á Hótel Karolínu á Akureyri. Jæja, grafræningjar. Sem ég heiti Þormóður Jóhansson og er umboðsmaður ykkar. Þá segi ég skál fyrir fyrstu tónleikum grafræningjana eftir hvarf Súsíjar sem verða hér í sjallanum á eftir. María, ég bind miklar vonir við þig. Skál. Ó, skál. Já, skál fyrir mér. Mikki, ætlar þú ekki skála fyrir mér? Nei, ég er aðamaður. Ó, þú ert orðinn heilagur. Hvað með þig, Johnny? Ég held að þú væri líka aðamaður. Æmitt, ég var aðamaður. En hann er hættur núna. Já, María skýrði þetta allt út fyrir mér og opnaði augu mín. Skál. Skál, Johnny. Já, nú skulum við bara bregða okkur á ballið. Já, og ég vil að þessi tónleikar verði tileinkaði leitinn að Susi. Og ég vil að allur ákvöðum renni til þess. Hey, come on, Mickey. Þetta er ekki einu sinni fyndi lengur, sko. Á ég að fara að gefa eftir laun mín í einhvern...